Бля, бугун сле, бля, нема на тест хламс. Нашумевший праймер, $46 праймер. Мана си фореда нарха, $46, ва исиледен чказмели, бунге на $2 налог кошелад. Значит, $48 праймер. Лора Мерсие деген фирмадан, буны таналкасы бір, анақада тиктокта жүдеем ярвары ишін боп кетуді, лекен ма алып сұрып көргенімді, манда умумен юзімді, ман бәлкі мана юзімді оқшамагандыр. Йығылып йығылып бір анақанге боп қалды. Ұндан ану Қытай шиглем таналкасы намного зор еді у таналкадан. Нема оламызы бізі $46 долларге. Пластиковый, мама на канге чубик. Лора Мерсие, пластик за $46. Манымча білесілі бұна қанғи котты брендлі ва бұ дәрежеде қымат битті праймерге шүнчі пүл төлегенімге ереше ман минимум шише идішті қолыген болардым. Бұна қанғи арзон идіште емес. Қазірче анақа қымимыз. Нема дейді? Окей. Окей. Умай хиді, хич қанақа хиді йоқ. Нью Йорк. Made in USA. Американо моле, то есть все четенько. Бу блюрить к бередигам праймер. Так, салку пром. Расходы коп, сразу это мам. Расходы коп. Канакадер юзум крутте. Плюслама канакадер галат эффект береди юзиледе. Крут койда канакадер, матывы кылып крутте. Джудаям, джудаям, ану Питер Роуд Томас деген бренд бархас. Мама бренд. Бу брендка охшеген. Джудеям охшеш. Бр-бр-бр охшеп кету отты, лекин бу сал яхшро юзде. Мунда сал купро иш каласейле? Аш корстама. Мене. Колумды корум отты. Мене. Да. Ажарал бажарал чу холат сал. $46 стоит мен, не стоит мен. Кани танал как курили чубну сюда? Кызле. Блюринный эффект сезмеем, мен битте сезген эффектом юзумме матовый калып курт койды. То есть, мен яғли юзумге зор бу решение болады, мен ақанге куру боп тұрсы, курам стилы дейін тұру берадым, йоме. Лекин блюринный эффекты мен сезмадым, мен мама арзон брендлі, мен дуканымды бор. LA Girl, Pralux, Clean Color, Брюс 40 мей, ең коттасы, ең қымбат, машып, нема, праймерлан ечеді, Брюс 40 мей, мама босы керек, по-моему. Бұл мана машина блюриц қылады. Блюриц деп ану фотошоп эффектіні береді. Мұнда ұнақта қойган елі де. Эффект қойган де юзеләні сұлу қылады. Мана машина шынақ қылады. Пораларны толдыры береді де. Пораларны толдыры беріп, мұнда юмшас шелковый такой эффект береді. Мана машина праймерлі. Бұл $46 мәңге блюрин эффект бермеді. Но зато бұл құрытып матовый қы берді. Which is мана юзім үшін жүді зор. Зор, дедім мен өзімше. Зор, американка бірін. Блюрин эффект халы сезгенім ю, лекен матовы құрты берді. Давайте тоналка сұрамыз. Чтобы текшеріш үшін, білесілі ме, давайте арзанрау тоналка сұрамыз. Чүнкі қымбат тоналкалар итек зор тұрады. Һәр дайым бір нәрсені текшеріп өткенде есімнен шығып қалады. Һәр дайым арзанрау тоналкада, хотя бы ортанча тоналкада текшеріш керек. Ошан үшін бюджетный шиглем боламыз. Менде намлантыручысы матовый хозыр сұрмаймын. Чүнкі менде екі хылы бар, білесілі ме, шиглем. Бұнысы увлажняющий, мамынысы матовый. Так как мамы праймер юзумы матовый қы берді, мат үстіге яна мат сұрмаймын, құрып кетеді. Ошан үшін матовый үстіге увлажняющий сұрамыз. Мұнша көп гапырдым бұл видеода. Так, қызлар, таналқы сұрылды. Нема дей алимам? Таналқы сұрылышы яқшы. Ну, $46 праймері, любой, нема дейді, башқа праймер сұрсамам, машинаға ұятады таналқы. То есть, пүліге арзымейді. Иткен нәрсесіні лично мана юзымда бажары бермады. Фақат матовый қылып құрты берді, лекен блюрит қылып, ану фильтр эффектіні бермады. Тестімнен өтмады.